Нахацара гӀулакх. Хье везийта безам бале, нах а беза, дегӀал гӀо. Нахаца хьо хийра хуле, хьо вац халкъа дезалхо. Халахь, хьона саг ца везе, хьо цунна а везаргвац. Вахар дӀахьо цунца эзе, цул нийсагӀа никъ цхьаккха бац. Мел къахьа из дале а, бакъдар ала, дикагӀа да. Цох сага цатоам хуле а, хьа декхар хьо бакълер да. Цхьанна хана харц ма лелахь, харцо наха гучайоал. Гучаяьлча, кхетаделахь, хьоцара нах хийра боал. Леладеча гӀулакхашта даим хила кхетаме, хьайца оагӀув билларашта массаза тешаме. Сага тийша болх ма белахь, из Ӏа беррига хьайна бу. Массаза а холаш зелахь, из ше баьчах бодаш ба. Хьай мотт хозача дешаца мара цхьанна хана ле ма бе. Наха юкъе, цӀагӀа, ара воча дешах лорабе. Сагах дар-доацар дувцаш, цунах гӀийбат Ӏа ма де. Метта къайленаш ювцаш, Ӏа хьай сий Ӏолох ма де. Озенаькъан Салман.